En arrivant, elle m'a dit: viens. Tu es en retard, je suis dans mon bain. Attrape le gant de crin et frotte-moi fort le dos. Moi j'ai du savon plein les calots. Et pour mieux m'y chercher les poux, dans l'eau je les fais mettre à genoux. J'avais vu Pamplune, j'avais vu Waterloo, mais jamais la lune dans l'eau. Et pour me prouver de rechef que je l'avais briqué comme un chef, elle me tend les lèvres pleines de savon. Oh misère à poil que c'était bon. Ruisselante de perles d'eau, j'ai posé au creux de son dodo. Puis ce fut l'éclipse jusqu'au premier croissant qui m'attendait chaud en me réveillant. De la pièce d'à côté, elle me crie: Paul, comme d'habitude, un sucre et demi. Mais je dis, je m'appelle Jacques, je suis le facteur du quartier, et j'espère que demain il y aura du courrier. Comme si la foudre était venue, une panthère m'est tombée dessus. Elle chausse ses lunettes, me jette à la rue. J'ai même pas eu le temps de boire mon jus. Depuis au boulot, j'ai plus de goût. Je vire toutes mes lettres à l'égout. J'attends sous sa fenêtre avec des croissants chauds et un gant tout neuf pour lui frotter le dos. Et je siffle en vain ce refrain, l'air qu'elle me sifflait dans son bain. Je siffle et j'en bave des ronds de chapeau, malheureux comme un russo-congo. Papa.